Atus si kami dihatang. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin martanyakan tuho. Amin. Shalom. Horas. Dihita kadamang do dainang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Menutungpe torop sopiga hita na marsaur dia pada partikenon. Repos rohata di bata totong madongani jalamia di bagasan parsaurata. Hata ni Tuhan nasar tu hita dia pada tikyo dienet mai. Sian barita nauli na sinurat di si Matius biddu 15. Amu kamay siya na yasada masoho may sahat tuayat na pasyahon asa tajaha mar soring-soring ayat pasyahon rak majahano kita odohata nituhatta dungi Roma akka siboto surat doon akka parise siyan huta Jerusalem madapot to Jesus ning nama Wasa daw siya akasiyami ada nasiyan akan dua-dua ay ang magburi na sida laman. Alainin nama mangalusin na sida. Iyahamu buasa luaso muna patik ni debata. Paingot-ingot ada munay. Ay ada kasama mamanu inamu. Ia nama budaya mana do inana situ samu. Alay hamu mamudahon. Ya adong namadok tua mana tuinana. Pinilihom ma tagunan na patut yan pangurupit ko diho. Dang pola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Labi siya namu bapak jadi bakal dibahin ada tunai. Hamu pangasih. Kasih tongdo dapat di hamu hata na sinurakon ni si Jesaya di na didoknay. Di pasana pamaman dalam sokol doa alay ang nasida daw siya. Jala magopodo pabena nasida pasangapau ay poda ni Jol Mado di pudahon nasida. Ido sahatna. Dihita saluna akadongan sa hapor siya di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan na sa mingguon adong do berita na sangat viral. Taringot tu sa halap padita na so mga lajuton ulaon di partuat di sada ina. Nagabe suku-sukun. Nariko imatarajimi di bagasan partikiano. Alana hata di Tuhanok pe marpardomuad do antara ada do hapor siyaw. Unuk kumanuaing tuhita na marsaw dia pada partikiano. Menurutmu amang siyaloho, amang talo situanani. Hira-hira. Di pandangan diamang majo. Marhita-hiti hapor siyaw dia pada partikiano. Rikok do menurut diamang na dibahen hasutoni manang na dibadi paditay. Di do natikos. Jujur maju ama. Jumlah sa tapatikos pamikirot ka. Jumlah ko sa lang pertanyaan na Dia do natikos. Dibigay amang di berek amang do videoi. Berita na pirali. Nadok imasa dapat dita dan makubur. Alana di ora ibana keluargai. Pamasukun akatas akasigaret. Ima tubata. Dia do natikos. Na dipatupan ni keluargai do alana tona ninna. Kan yun kan? Tona ninna. Manang na dipatu papat ditay. Kalau menurut kau secara kuliah dia mang siya na korseaon dari patupan ipan kita itu. Do alasan na morotong lipat baik at kasigaret at kadia tubagas PTI dan nalaboy pergunahon na tuyo-tuyo binabuhati. Nalaho sabing naman di sino niya mang. Ano ate? Oke, mo dati amang guru. Lihat ya, mau siap kapur siap betul. Bah, kon hata ni pagkita itu tuh. Naga-bisikan ekonomi hasil itu. Karena sebelum saat kuliah, malum rabu buat. Nah, jadi beda mau pakai manang pamasukon, manang tu putih ini namoti. Soalnya memang menurut pada betul. Oke, pinang boru sirai. Sama mang mbak setuju tu pendeta pendeta itu alana kita pergi pun melakukan orang kadang lagi asik bulan Oke, inang boru butar-butar.
Menurut pendapatku memang tindakan pendeta itu yang benar. Awalnya mungkin istilahnya tidak ada lagi hubungan yang mati dan yang hidup. Jadi yang sudah mati tak mungkin lagi bisa mempergunakan apa yang bisa hidup di dunia. Contohnya tiki emang ucapkan maju sautik. Ya do tiki bapak meninggal mati, ina bapak do Tuhan. Anon di belon masuk komuna don tu petik kuda. Nah. Jadi hupawa matu hala itu ketapatan anak boru do di sini. Ina itu mak itu salah itu salah. Dan gue bapak membaca bibeli kita nama membaca. Jadi jangan dong artinya tabain nih bibeli tabain itu petina. Alana lo busuk namanya. Kita do sonari mempergunakan itu. Jadi sampai sonari yang betul dalam hatiku memang tidak ada lagi emang kegiatan yang mati di dalam kegiatan kehidupan di dunia gitu. Oke, mulai ate inang amang segian amang situ nami. Jadi menurut naksana kan asal mudahan tak membuat ayat 7. Hai orang-orang munafik, benarlah membuat Yesaya tentang kamu. Bangsa ini memuliakan aku dengan bibirnya, padahal hatinya jauh daripadaku. Percuma mereka beribadah kepadaku, sedangkan ajaran yang mereka ajarkan ialah perintah manusia. Jadi mulai yang dilaporkan keluarga yang itu perintah manusia, bukan perintah Tuhan. Oke, mulai ate amang inang boru menurut. Menurut tahu mang pasti semua naik pandita itu nak tahu. Jadi semua naik keluarga itu orang pasti yang ada hubungan ini nama itu nama mulu. Jadi agak barang-barang lah biasa dimanguli pakai nasi dah. Darong be hubungan aku nama ate. Jadi yang menurut tahu pandita itu nak tahu itu mang. Oke, mulai ate tu ita ganun marsada-sada nang mangalun aka pangatusyon na dinggan taringok imatu berita na piraw. Basa pola tung masarikot ta angka di bagasan Bornginon. Ala naman pardonguan do di bagasan turpu jamitata dia pala partiken. Di bagasan turpu jamitata kas do di bagasan na parjulu Roma akka Siboto Surat. Siboto Surat dan Jerusalem merupakan kelompok-kelompok orang elit, orang yang sangat pintar jol mana masa malu situ tu. Rona sida manopu Yesus maburai sa sitong na manang manorwi. Basa ima pola rona sida suku-suku na pinasa dinasida sa sitong na gasip do. Dadan ng imamang magwa akapangutusyon ale dara dinasida do maburai Yesus. Didok nasida maralo do secara kasar sa sitong na mula bahasa kasar na songonon. Dang maradat to ima Yesus. Song-songoni akasisyamu ima hata kasarna. Bahasa aladang mangan ima sisyamu dan maburi tangan ada tay ko maburi tangan do. Jadi nasa John di bagasan parngurwo ikon maradat do ima paduha dinasida. Hape sa sitong na tujuan dinasida pasahat toni dada na yung mabahin ima na dingga. Saulat nai kemunafikan do na dipatupan na sida. Alay ama na dipatupat Tuhan Yesus mangalusi akan natorok na romanori iba. Dido iba nama di bagasan naik dapat tuluhan ni. Alainin nama mangalusi na sida ihamu buasa lau sa muna patik ni debata paingot-ingot adat muna o manamasa. Molota rajumi musenang ganuk marsada-sada aduk ada. Adat sa sitong na pangalahok ku pasangap ko dong aku idu adat ka. Jadi na dipatupa keluargai didu nasida idu adat pangalo di nasida iko pasangap ko naturasna. Apa sa sitong na songon imay dedi talak bataki doy. Mari suam nu salu na kanadinggan akasorun do kanunguningan mo mati dagi mo. Nasida dipasangap nasida ima naturasna dung mati. Ali detik kemangulu dan ima dipasang nasida. Kita pejujut do songon. Mulahi tatu daerah samosiran luar biasa do ima bagak-bagak dia katubu do kana asli. Na baru-baruon cara pribadi. Maka tayo mahami ma di grup di keluarga nami.
Alana adong tona ni bapa nami. Waktu sebelum moding imana. Alana oma nami di suat ima di negeri lama dong. Bapa nami di suat ima di si borong-borong. Tonana ada orang somoding, idok songono. Iko pasado muna do hami haduan. Nah, di bagasan ima keluarga makatai makala abang ikut ulah unut tado ima tona minato astai. Roma baksa ka nga madokon. Dinggad do ulah unut tay, ada yang sonari. Nah, gudang do jolma memaksakan diri. Nah, jelas asal memang melaut adat sampai marasitasi. Nah, tetapi dalam kebenaran firman Tuhan, nah saat kita dia palaborino, Yesus akhirnya menegur orang-orang yang penuh dengan kemunafikan. Mereka beranggapan bahwa melakukan segala adat dan istiadat itu benar, walaupun itu melangkahi firman Tuhan. Budang do memang coba sonar songonido. Nah jelas adat itu ikut dipaho. Nang penuh ngamaralo tuh hatani di bata. Bukan berarti orang Kristen mana GKPI mana kita. Maralo tuh ada dahong. Alai nasa adat na maralo tuh hatani di bata dan rikot ulah honok tuh. Termasuk pasangapon akka namate. Narikot ikut pasangapon akka namangolu do. Alana didok di bata di bagasan patik na palimahoni. Ikut pasangapon mudo na torasmu. Tadi hari kita pasangapon na torasta. Ditiki na mangulu na sida. Ditiki na hipas na sida. Ditiki na builo penasida. Makilala akalas ni roka. Monota pasangap na sida. Halak imasiboto surat. Di bagasan imaturpu jamitao. Di oto-otohin na sida doa kena asing. Di dok na sida. Dan perlu mangurupin atoras. Ditiki di ngoluna nampai marasi hasid. Asal mama ben akka pilihan imatu di bata. Jelaon adong tong akka agama-agama tertentu yang songonon. Dan perlu imam maradat. Dan perlu pasangapon orang tua. Nah jelas pasal tamu nama pilihan muna tu gereja. Itu kan bulan dua kahuri soni kan. Nah jelas mono nunga di bilang kamu na pilihan muna tu gereja. Itu ratikos. Tapi Yesus mengatakan tidak. Tumago dohong mangaleon ma sesuatu tu naturas meditiki mangul ibana. Nang pegeleng pilihanmu ima tu gereja. Tapi ada orang banyak mengatakan berikan sebanyak-banyaknya kepada gereja walaupun engkau tidak mampu memberikannya kepada orang tua. Tapi firman Tuhan pada malam hari ini hidup dangsong di bagasan ayat na palimahon diturpuk jamita takas di si alai hamu mamudahon ya adong madot tu amana tu inana pinilihom matagunan na patut yan pangurpikku diho dan pola be halaki pasangapon amana manang inana disi. Bahasa songoni didoaka si boto surat mencari keuntungan untuk pribadinya sendiri. Mereka seakan-akan menegakkan adat padahal mereka sebenarnya ingin mencari keuntungan. Mereka seakan-akan membela kebenaran tapi di bagasan ima ayat na mangihut didok do di siapa betul kamu pangasih bahasa Indonesia hai orang-orang munafik. Maka apa yang boleh kita lihat senhatan ni Tuhan nagabi ujah di bagasan parnglota marhite-hite jamita dia para partikel. Na parjolo sahali jamitaon nang pasahato tuhita gan marsada-sada ikot tiopota dohata ni Tuhan idu hangulota. Dan ada ta tiopota ale hata ni Tuhan do ima tiopota. Jalan nasa isay naman ni hata ni Tuhan. Hata ni Tuhan ima manorang ibana ditikim bangunan akka adat di tonga-tonga daga bagasan parlona. Tajaha majo buku Pasalmen 110 sia ayat 105. Pasalmen 110 sia ayat 105. Sia ayat 105. Adidok di sini. Miro sulu-sulu nipatu jala adiro di dalam. Iya. Firmanmu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Maka Tuhan mau katakan kepada kita pada saat ini, saluna kena porsi matu debata di tiu hata di debata. Firman Tuhan itu menerangi hati kita. Menerangi jalan kita. Maka ketika kita melakukan adat kita di tengah-tengah dunia,
maka landasannya adalah firman Tuhan. Bukan adat landasan firman Tuhan, tapi firman Tuhan yang menjadi landasan daripada adat. Legurang do memang sonarion gabe ada tido seakan-akan dipatomu-tomu, dipatudus-tudus Tuhatan di bata. Sebenarnya firman Tuhan itu menerangi adat, sehingga adat yang kita lakukan ini tidak bertentangan dengan kebenaran firman Tuhan. Nah paduahon siya turpu jami taon nang dipasatwi taganuk marsada-sada. Jelma na manipatan ni Tuhan dang mangulon akka adat na maralo Tuhata di debata. Tajah majo musenang san buku Parjamita bidusia ayat 5. Parjamita atau pengkhotbah. Pengkhotbah 9 ayat 5. Ayang gohala na mangului diboto do na ikong mati na sida sudut. Alay ang gohala nang mati ng diboto agia Tiladang adong be dinasiga parjabaran anu ngalupa parningotat dinasiga. Ya. Dang adong be dinamati parjabaran. Dang adong be hubungan dinamangolo do namate. Mulut aja mo senang sa tuay 10 takas do didok disi. Tidak ada lagi hubungan antara orang yang hidup dan orang yang mati. Itu haporsel ta. Jalan mulut tumpe dong akka haporsel na asing madoko boy ale anggo haporsel di Kristen Protestan secara khusus tan lumo bimagi KPI dan adong be ima pardomuan. Maka Tuhan mau katakan kepada kita, jol mana-mana hatan ni Tuhan dan mangulun adat na maralo tulomo ni wani di bata. Jadi sotung adong tujuan nyarion aka keluarga ta ogga besingot-singot di Taganuk marsada-sada. Udang do memakai parwah di luar na asing ditiki nang ibarat na sa nama tu Pangulan ni Huria. Ahmed doko lima persinabu biasa na. Neng saat nama tu Pangulan ni Huria itu kan. Dan kamu nama nasa nabu si masuk komuna. Itu bisa na kan. Mula nung asa ima tu Pangulan ni Huria. Dan gue bepa masukon. Dibagi situ amai. Dibagi padita. Mula hamu na situ babagi ahma habis muna hira-hira. Mana amang guru sila lain majo. Akai ma persinabu. Lihat dope amang madok somoni. Selagi na saat di Pangulan ni Huria. Pasok ka muna, naboy pamasok ka muna. Mula ba sila lang, dahil ko sa mga ka. Sa tubiyog ng bili. Unang bidijama. Nah, mula dibigyan mo na madyo ibarat na songoni. Ado orang so satu Pangulan ni Huria, naboy pamasok na pamasok ma. Mula nga saan no daw buhay pamasok ko. Budak ku bereng si Pangulan ni Huria. May biya. Ilo ka. Pamasok ma ado biasa na so nasirang te. Pamasok masira. Ale filosofi majo perlu rajumata di bagas Bornino. Do filosofi na harwa sira di abata ako. Base ko sira di pamasok. Alamang guru majo. Guru si kapati pada usi panganon. Pada usi panganon. Itu filosofi di anak bata, filosofi si panganon dia maguru nan. Kanuneng kan. Aduh amang siya ya, marsirang ma perdagingon tu daging kan ilorengkan. Nah, di bahan main asunang filosofi na musena na biasa na ya usukun asunang robe tu permipion. Asunang robe tu kita kana asing. Ipatuba masalupne. Isiray masudino kana asing. Nah, di bagasan hatan itu di bagasan Bornino. Alin itu kita ke Jolmana Porsia. Tu keluarga ta tujuan nyarion. So tung adong beta ajari song naudok kun nakaningan sebelum sahat tu Pangulan ni Huria. Pamasuk kamu nama nasa pamasuk kamu na. Bahkan berita na pirali adong madoko dong apa dita songono. Asugari maju orang tua ne majalo mobil Fortuner kubonon na pamasuk kon na do. Boleh dok surat di tano. Surat di tano warisan sudina pamas molo mati kubodok kudina pamasuk kon na do. Tahu kan? Logika na mungkin. Ben na manguli. Warisan. Ale-ale na sigaret, papamasok makan ng hengkang. Sudah kasar seribu sudah masuk. Molo di jalo maju na belga. Di jalo, sudah na kanasan hupuk kawang.
Iko pamasok ko muna di ada na ado mabukay nina. Ado di giling na. Kurang ajar do kumaton nina do kan. Nah, ini menjadi sebuah pengalaman rohani bagi kita. Maka Tuhan mau katakan kepada kita di malam hari ini, aladang adong beli hadumu di jol manabang ulut na mate. Berarti dipaingot kita gan marsada-sada. Ikon tatiu mahatani Tuhan. Maka landasan di dalam kehidupan kita supaya jangan ada segala kemunafikan di dalam kehidupan kita. Maka hiduplah dengan berlandaskan kebenaran firman Tuhan. Dapat pudi sehali firman ini mau mengajarin kepada kita pribadi lepas pribadi. Molo tapa sangat debata, marhiti-hiti pamangata, laos pangalahot tapi kepasangat perdebatan. Asa unang songon na dido imajes di bagasan na ipawaludok pasyaoni. Di pasangat pamangan ni bangso doaw, alay ang guruhan na sida, dodo sianaw. Alay ang guhita, tapasangat debata, ruhat tapi tu debata, jala pangalahot tapi obar tulomo ni rohani debata. Amin, martangyak kita. Mulia tema upasahar wa nami tuho ali debata nami, debata Jehovah, debata para si rohan na sumurung. Dia kadenggan di basam asini roham na totong dilehom tu bagas ang ulo nami. Talumo bima di bagas sa borngino Tuhan, dituturi hodoro hado pikiran nami marhiti-hiti hatam di paingoto kami naik kontiupun nami do hatami di bagasan naktangulo nami jala hatami do nagabi sulu-sulu nami Tuhan asa unang maralo pangalaho nami ulon nami tuak kalau meniroham di bagasan borngino Tuhan totong do pehamadok moleate Tuhan di paloso kami sa tonga-tongan huriam. Patupahon pertanyaan di bagas ni hala amang situa siagian inang boru butar-butar. Di bagas salas ni roha do nasida. Majakon haroro nami Tuhan tu bagas ni nasida na patupahon pertanyaan non. Las mangido mahami tuho Tuhan. Asa totong pasu-pasu keluarga di bagas na kangulu di nasida. Lehon hay paso di pardagingon do hay paso di partodion ipas pamatan dinasida jala tugu ng hapor sa dinasida Tuhan tuwa kaya nako dinasida na di bagasan perkuliahan na di bagasan naka persekolahan pos dorohan nami Tuhan pasahaton niya nako dinasida tutanga mo na marpaso bisuk na siya koi totong madungani mangajari jala mangiring-iring ngulu dinasida. So songon itu aka usaha-usaha dinasida Tuhan. Asu-pasu aka usaha-usaha di keluarga Tuhan. Asa totong nasida marulupulo pasangapon guar munagadia. As di bagasa bornino Tuhan. Martanyang do kami tuho lima diak kadungan nami di bagasa nakasih taonon. Namana haba-haba na diari sinani Tuhan. Kumordik do tod di dinasida. Kumordik ng pamatang dinasida. Mangido kami Tuhan patugo totong hapor sa dinasida. Unang palos nasida Tuhan mago di bagasan pakirimon. Alay totong manasida marpakirimon holang tuwa sa Tuhan. Gatinyak ka ilu-ilu dinasida Tuhan. Lihom maka silas ni roha tujuan niya. Muliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Suruhan no puta marigin martanya kalau kalau si Dios selo marigin mahita siya na cerita nomor 2 ayat 7 ayat 4.